Tanjung nonton video. Pantai yang ada saljunya. Itu kan banana boatnya. Halo guys, halo semuanya. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam buat kalian semua. Semoga kalian sehat-sehat selalu. Hari ini kita lagi di pantai Tanjung An. Pantai Tanjung An, Lombok Tengah, yang memiliki pasir putih seputih salju. Nah, ini update-nya. Di sini memang sangat cocok untuk berenang karena air lautnya tidak terlalu dalam ya. Sini banyak berjejer tempat-tempat nongkrong, kuliner dan lain-lain. Dan banyak juga wisatawan dari luar negeri datang ke sini karena ini memang pantai primadona bagi wisatawan. Wow, kita bisa jalan-jalan di tengah. Di sini juga banyak sekali seperti naik perahu dan tentunya ada banana boat. Nah, itu banana boat. Yang mau nyoba dan kalian bisa juga keliling menggunakan perahu. Ayo kita mandi. Hari ya kayak di film-film. Ya. Baik. Guys, kita ini mau nyoba banana boat. Ya, kita mau gimana tuh? Dadah. Saya jadi kameramen. This is my banana boat. Bangga. Kamu naik di boat itu dulu. Kamu di boat dah. Ya, sana kamu. Mana? Ya. Tanjung nonton video ini sampai akhir. Kameramen tidak masuk dalam video. Kameramen tolong di boot ya. Basah ini mau. Sini. Kameramennya di boot. Ready to go. Hah? Satu lagi.
Tempat naik tadi, mau dijatuhin nggak? Nggak. Jatuhin gitu. Karena ombak enggak dekat di surut itu. Tempat surut tadi. Seru. Oke guys, semeton, gimana? Seru banget ya naik banana boat di pantai Tanjung An. Jadi kalian semua harus mencobanya. Untuk tarif lokal banana boat per orang dikenakan 30.000. Oke guys semeton, sampai di sini dulu ya vlog kita hari ini di Pantai Tanjung An. Semoga menjadi referensi buat kalian yang berlibur ke Pantai Tanjung An, Lombok Tengah. Sampai jumpa.